masude dengan ibasan minang di haite hoki saitong dijaga ho anggiat so tartuk-tukau didalani saunari nau magodang anakmu martangi nang doho toto anggiat dapot ni anakmu sudah akan adegani mau lihat mainan disude dengan ibasami ganjang mau murmina anggiat darah potawina pasariani asaboy pasonak kon howina saunari nau magodang anakmu martangi yang do toto anggiat dapot ni